recuerdan que un negro gay a Roberto perseguía hasta que lo atropellaron. Perdió vieja y pollería, como andaba sin trabajo, se metió de policía y en el cuartel que relajo, mucho que se divertía. A que Roberto no entiende, a Rocío pretendía, la hija del teniente Suárez, que por él se derretía, que viva la perro. He pensado, yo no sé cómo me lo vayas a tomar, pero te juro que siempre me has gustado. Pa' mi mujer, pa' mi esposa. ¿Para casarnos? No, pa' que le ayudes en la casa. Ay, y tú me gustas pa' papá. ¿Para papá? ¿De tus hijos? No, pa' partirte la madre, pendejo. ¿Sabes una cosa, mi amor? Lo que hicimos la otra vez no tiene nombre. No, pues de apellido, porque yo ya me voy. Óyeme, no, ven para acá. Tenemos que ir a hablar con mi papá. No hay que ser chismosos, ¿para qué? Es solo para formalizar las cosas. ¿Eres tú, Dani? ¿Qué pasó, capitán? ¡Firmes! ¿Qué se le ofrece? Con la terrible noticia de que va a ser usted abuelo. ¿Que voy a ser abuelo? Si me concede la mano de su hija, que es lo mismo. ¿Que se quiere casar con mi hija? ¡Me tengo que casar! Bueno, pero ¿ya ve usted a mi esposa? No, la verdad prefiero a su hija. Modestamente. Antes que los atraparan, después de este cotorreo, Roberto y Rocío se abrazan, aunque Suárez los deseo, hasta que por fin se casan. Luego viene el pachangón, de que no hay todos los días, donde bailan lo que da, junto con los policías. De policía renunciado, me regreso a mi mercado, a seguir vendiendo pollos conmigo.